Nkugwatia ugeni kiri Alamisi ingi na mundene ya mubango wetu wa Njota Cietu na Phineas. Na ntugu ya umunthi ndiongete ntere cia Island Patmos Tavern, iria iri kiri barabara ya kuma ntere cia Gitembene wititie bwa Kirogine, bantu etagwa Kianjuri. Na ntugu ya umunthi ndikite kwithirwa nkirikana na muntu arikite gwikira nkobia kana ikirite nkobia mbingi na tofauti, kuma kiri msanii, ni mwalimu, ni MC. Nti mantu mariku mangi atethiritwe akigeragia, bamwitaga MC Laing'o, Ikulu Mutu kana Nyamu ya Ruuji. Tukethirwa tukiaranairia nwe kumenya safari yake na rugendo rwake kwambiria ai munini mwanka kwithirwa agikinyaira nafasi iria arikitie kwithirwa agikinyaira, na intima aigwatirite nafasi kiri giti gietu kia Njota Cietu. Uricaga kalamu, andaci kaitia uru. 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 Iboya sana nontu bwa kanya kaa ndomba kwithirwa nkiona a ndene ya Mlima TV. Ndiuga au nio turi, indi guti au ai o turi. Wi mbitawa Phineas Itongo Kiluyo, ntoka Ilibo, nto Arungo Barungu, onto Etharui Wetharui. Au ndombere gwithwa nkimenya mwanka aciari bakwa. Na no mbite MC Laing'o, Ikolo Moto, nyumo nene, nyumo e ndito, nyumo e rui, nyumo e kithaka, nyumo e mucii, nyumo e kanisene, nyumo mwanka e njuri incheke, mbithairwa mbonoki na imbendete Mwathani. Wi ndi Mukristo na imbitikitie Jesu natukwirire. Na ndombere kwithirwa ngiciarirwa antu gwitawa Kaelo, Kaelo Market. Antu betu ba Kaelo buketheke muno, ndibwendete sana sana, kinya ngeta kuntiulwa ndo kuma Kaelo. Kwou indi no mwanka mbambirie gwira ndo Kaelo au thokone, wi ntiariri bulotine. Kwina surrounding inyingi muno cia Kaelo ndikana muno, ontu rwongo rwa Nkoroi. Antu ba Kaelo iburumenya, na inya nkaririkana na uria twetaga gukunda sai kanti. Na au noo twarokaa rukiri ringi tumatuki muno muno, twitite cukuru, aria twetaga twikirite ngulu mubukone jwa surubari, na inya kindasi kwatwika nukwona muntu uria mauta ianite ntere cionthe cionthe cia kaptura iria i cukuru. Aciari bakwa, baba okwa, the late Kilui Ntokailiba David, na mami okwa etawa Severina Kathio Ogilui. Kwou indi uu ari mwekuru wa banona kiri mzai, nontu mzai ari polygamous. Nkaririkana muno, ndetaga kanisene yetawa Koronene, kuo ndombere kwithirwa nkithomethua ruteto, na nokuo ndari mwarimu wa Sunday school, na nokuo ndari chairman wa youth, nokuo ndari choir master o choir ingi yetawa Sanshi kana Sunshine Expressions. Aria twombaga kwithirwa tukina tulimbo tuthongi muno, kwigwa twinite kaua, "Usichoke kutenda mema kwa watu wote, tutende mema." And nkaririkana bwega muno, muciari okwa aumite, yani muciari okwa aumite kuntu gwitawa Muringene. Kuu that is Igembe Central. Riu ni Igembe Central, nani nkethwa nciariri Igembe North, au ndawa Kaelo, na kenda mba kwithwa na indi na ngwete koti rutere rwa antu bocio. Riu nio twita Igembe South. Indi nibi biatuma nkwira uu no mbitire Mwembe o Mwiru kiri, nontu mbumite kana nkinyitie mikinya nthi kiri constituency mwanka ithatu. Uu ndombere kwithirwa nkithoma primary school Nkiriana, wera ndacokere kuritana ringi baadaye. Na high school ndetire kuntu kwetawa Burerure Boys High School, the mighty Burerure. Kethwa numite Burerure, nukumenya alma mater eku iri Burerure. You know, Bure power, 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 Bure power. Na twathomethirwe discipline does wonders. Na ibi bitumite mba kwithirwa inya ngwete nthoni muno. Kinya kethirwa ukuma ndi kaana we mzee atandika kiboko, onga mathe omenyeretie undu mangana ndi, twenda gwikania nkobi na mutano ucio munini. Kwou mutano ucio munini etawa Gideon Mwenda Kilui, kinya we ni MC, ni msanii, big up sana, MC Ntomwenda. You are really in my heart, my brother. Uni mbumbite kwithirwa ngigulugira guntu kuu gwingi, interact na antu babaingi, but basically kuma wanene bwakwa mwanka gukinya thaa ii tukiacta ki Kimaru, mbithiritwe ndi na passion ya gintu gitawa drama, imbendete kubwithia matinda muno, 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 muno. Na thaa ii mamite ki matinda na ika tuogire ni rimwe papa, kenda tumba kuriukia Meru rutere rwa matinda. Ndiburikanie na ndibumenyithie, kethirwa utamenya, kura Burerure High School indetire ndi muntu yani o muthia, nontu uturo bwakwa, actually, my humble beginning is from a humble family. Kuri aciari bakwa bari na gantu kanyamu, lakini ita rimwe riakinya kanyamu kaura, twomba kwithirwa twikura twiniitie muno na tunyenyekete muno, na twamenya kwithirwa tukienda bangi muno nya nkuruki ya ura twaciendete. As a person, nkuririte kiri aturi bena wendo muno, na ni kwatuika utibwo menya utirio ntetaa untu kwa Bishop Kaiga kuruma Lungwati, na inya kurara kuo, na inya kuria ithiku, na inya kuria kuo. Muno muno ndigwire big up nontu aciari bakwa bewitwa Bishop na family yonthe. Nawapenda sana, mlisimama na mimi sana. Na nkaririkana kinya Njaya Festus Mwereria, that is Nkarichia, ibwaromera abatu muno iita riu, na bangi babaingi, kinya twaitia njie, o njie karibu ya kwetu, njie tubanthea, withire mami etu Karuke Mutiania, njia iu niromera abatu bunene muno muno. Ndi guthira high school, uni ndetire guntu gwitawa Migori Teachers Training College, aria ndombere kwithirwa nkigwata certificate yakwa ya PTE, na ndacoka inya kianine kuritana ringi, ngiciumacia kidogo kidogo hapa na pale, lakini ndona warimu bukuthia nchenga kidogo, mucara jutana na mucara jwakwa juria ndandikirwe jwa mbere ki mwarimu ni 4000, 4000. Indi ndiwite kulalamika jwethwa 4500, ndaira kingasunku. Nontu i 500 akiuma yareta thina kwongelwa, na ita kintu serious muno, ukiria muntu 4000. Kwou indi biatumire ndekana warimu, ndonere greener pastures, kuntu gwitawa entertainment industry, na nkiririkana ikuma ki wana bwakwa ndambirie kwina. Ndamenyere no mbine ndi class 8, ndi kurikirwa njara ni Reverend Kina na Koiyeyo, araura Koronene. Toro baba kwenda kumenya keo ibana, ukiria njara iguru, ndokiria, ndeta ndakinya au mbere, ndaamirwa mukono, na ndamenya kiewa giakwa ikwina. Ntuku iu ndatungire ndwimbo rumwe, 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 mwanka ndwimbo 12 cia chorus. Ndunge kinya rukiri ndethwa ndikulwa, ndathura imantu iu buru ndaunya rwimbo ruu rurie, nibuo utuku ndaibaco ndi na kirundu. Kiri wini bwakwa, aria ndombire kwithirwa nkia commercial anini, ni riria ndathamire kuntu kwetawa Mawa, mbumite Kaelo, ndakulukira Lare, na twabwithacia matinda na ikundi kingi kia Lare, kiritwa muno muno. Na inya twiwita tukiuma na kietu kia Kaelo, kietawa, kiari kia Kaelo, twinthe tugwatanirite. Twi antu babethi muno bena inya, kuma kina Sheri, kwita kina Saf, kwita kina Murithi, Kimenchu, itwari antu babaingi muno twomba, na kina Mankala, itwabwithitie matinda mwanka kinya tweta twakinda antu. Imagine, tuinyilitie antu kuma wi Kaelo weta kuinyilia kina Andrew Ntomauku, rutere rwa Maua. Iu yari achievement inene muno. Na inya rimwe nkuririkana nkinyite o Mutindwa, wetwa ya Ganga Ngiriu, endu thaa ii Mutindwa wa Laing'o. Ndombire kwithirwa nkienda inyilia njamba imwe ndito muno, Wycliffe Muthomi, Ameru Crew. Na ndaana mucii ndikumitie muno nontu andi ucungu ita ndakonka Babylon. You know, na ikuraya twithira twiyite. But basically, ndenda kumenyithia ndene uturo bwakwa bwonthe, au nkinyite, na kuu kwonthe ndakulukira, yukitie njara ya Mwathani. Nontu utikwona bukia kwithirwa mucii enu butina kintu kia kuruma, muciari abumweterete abutumira mbeca kuuma kuraya kwa butano kwitawa Kisumu, nau nonere inya cio minenge ingi, alafu Baburia bweterete ati utethirwe bukeya bukandika inya barua. Ite riu atwandika barua. Endu, ndekene zero. Ukombithue i Murungu abutethia. Nontu nomenyaa mantu yonthe. So, uni ingwira su muno, nkiuga rono rwakwa, mbenda kuririkania bonka muntu nthikiritie. Ai Murungu, indimwikite iuru muno nontu no mbumbithitie mantu jamaingi muno, na ukulukira kurererwa kanisene, ndombere kwithirwa nkithoma kurianira na antu bangi, na inya kwimenyera wengwa, riria inya wengwa ukumenya i wengwa uri na nubwiri kwithia kuthithia decision kana ku make a certain decision. Uni kiri ukuru bwakwa nontu bwa mantune ya utongeria nkithunguthila, kambue ndambiririe Ukaelo, ndeya Thare, ndeta Mawa, riu ndathamira Mutindwa. Antu ntariarianga inji ya kenta na muthara au, nimbonaga ngacokela mpumumile anini kenda tutetithie baisikiri anini, na twakinya ara ngundune twa slow down. Basically, ukinya Mutindwa na kuma Mawa, ni antu aria ndombite kwithirwa nkiongela kunenecia njira anini kana kupanua kidogo. Studio mba kunenea, nontu safari ya rwimbo bado ndamiambirie o ndi Kaelo, na iria twomba kwithirwa twina computer na speaker ya mutungi na computer ya kurombora Pentium 4 na ya Fruity Loops 4, baria bathecani bakamenya kau kama producer. Na kuma Mawa, kuma Kaelo gwita Mawa, then ukinya Mutindwa, studio yamba affectete na mantu jau yonthe. Lakini untu ndombire kwithirwa ngikura kibiashara bunene ni i Mawa, antu ba Mawa iboya muno nontu bwa ngwata weni na nkero inyingi muno. Kwina daktari ombire kwithirwa ai mparusi yake mbere, na twari nwe o Kisumu. Ndetire inya nkiba cio nkiura cio natia kukethwa kweri. Endu indari ndi kubwitha bwithia biatho bingi nture na untu bioturia ntane, kuu ntari na ubua. Na Mawa ntuku iu, iria kwamikethirwa kwina iri game changer ya maisha yakwa na uturo bwakwa, ndomba kwithirwa nkianjire kwewa biatho kuma au. Riu ndi nda choose kwa MC, kenda ndi kurekarekana na warimu. Kuu indi no mbinaa rwimbo, na no ndamenyere kwina ndi ara ndagwirire ringi. So, kuungania kuthithia rwimbo na kwina rwimbo kwongwa, na kwenda inya kubwithiria bangi passionately, most of them, 99% tuti no thiringi, bati ukuria. Ikintu kiumbite kwithirwa kii ndene ya uturo bwakwa muno. Kwindi no mbende kuuga imbiba cia utethia, na imbendete utethia, na intwire utethania. Nontu inya ni, andatethirue, ndatethua na fee, ndatethua na inya gwa kumama, ndatethua na inya bia kuria, ndatethua inya mathoanio, ndatethua inya maromba, kenda mbaa uni. Kwou indi utethania i my passion, kana giving back to the community is my passion. Ndene ya uturo bwakwa, imbumbite kwithirwa nkienda kuwakilisha muno kintu gitawa Kimiru, itu mambua tuguri Kimiru, nontu Kimiru i kietu, na ndomerete o Miru muno. Bibi tumamba ya branded the cultural ambassador, nontu bwa kwenda kumenya Kimiru, uitene, tukirikanacia mantu a tene. Mbendete kwona antu betu bekura kimathwanio, muno muno economically, bituma mbua wibi mbendete ukuria muno i kintu gitawa kimera kietu, nakio ni kimera kia miraa. Yatumire nkuretera kalwimbo kakua, "Turicaga kala, anda cikaitie uru, uu. Turicaga kala, anda cikaitie uru, lulu." Aya, mutegeri wa Mlima TV, o ta buria nkurikite kwithirwa ngikwira tukarikana kana tukethirwa tugikananairia na MC Laing'o, uria ni MC, ni msanii, i mwalimu, na ageretie mantu mangi kathumba. Ukurike kwithirwa ukibona ira rugono rwake rwa mwanya, na wakagita kai tayari twithirwe tukaranairitie noe kiri giti kimwe, kana bantu amwe twithirwe tukiaranairia zaidi. Karibu, na twenderee na rugano ruru rwa mwanya rwa MC Laing'o kiri Njota Cietu na Phineas. Aya, Laing'o, tukiambairia mantu na wari mukurikiria cukuru ntere cia Migori Teachers College. Imbi ethirwa gituma Laing'o ethirwa aki switch kidogo kuma kiri cukuru na kutonya kiri mantu na entertainment, na pia utigatigire kwamba nwageririe ku practice warimu kana imbi ethirwa kairi kairia nyuma ya kurikiria cukuru? Uni, iboya Phineas, thank you for having me. Uni ndathithirie teaching practice ndi cukuru. Na so indaritanire. Ndi kuma cukuru. Tukariria mantu na ngugi tafadhali. O, indetire Ngiriana Primary School. Batu ndinga miti na mweri. Ikingi bina. Ndabirwa nguma ikingi bina, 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 mwaka Wari mwaka uriku kenda tumenya value ya mbeca kagita kau? Ah, iu uri ndi ma 2008. Yeah. Alafu kwaendelea ata kuma? Kuma au ndona mbeca iu itimnyo ntethie na ntethie bangi, nontu indari na antu babaingi mono bakwenda mbeca. Ndari na inya mwana ndari ndi guyuki riu. Nenda na nkumia na akenda mbia in the near future. So, indari inya ndi kwithirwa ndi chonjo. Kuu indi ndamenya tu, ntiumba gutobora mbeca iu maishani. Ugwandia mbeca iu mwaka wa 2008, 2009. Twire mantu na transition ya kuma kiri warimu na gutonya kiri mantu na entertainment. Transition iu yakarikire Maua, Maua town, itawa Maawa. Antu ba Maawa bamitaga Maawa, antu ba original ba Maawa. Na ndetire, ndaritana Jocelyn's, na kwa Rufus Miriti. Na ndari ngoi mbati ndona ngui na yetawa riu Meru North Farmers Sacco, Thabiti Sacco. Ai, ndethirwa kimanja kia ntuku imwe ndaigua i times two. Ya muchara waku wa mwisho wa mweri. Inya ya mbere inotara Phineas. The Phineas, sorry. Imbere inotara. Obviously, ukaithirwa ukithingata bantu kwina kabecha kega. Half a day is equal to a month. A month, ehe. Ndaona ibo ya nkile au. Ndona ino itawa Greener Pastures. Ndaringa road show, ndaringa activations. Ndona iyo twitirite, arusi cianjirie kwiya. Tiro ndona ikaba events, nkuruki ya antu anini, kirasine kinini. But kirasine nda influence sana, na I used to influence even the entire school. Ndenda kumenya exactly ntugu ino wethirwa ugitairwa ngugi, waumite class, nwari uku resign, nwari na mibango ya ku resign, kana nata mantu maa machincha chinchire kwa haraka haraka? Kana ona ii barua tu watumire ka regret note ntugu ya Monday, wabaira, "Tafadhali, ndarikanirie na cukuru yenu bana." Ui kawaida ntiendaga kubithia untu ntina rutha. Ndarombere head teacher rutha, Mister Kimathi. Ndamwira kwi ngugi ikwoneka ya one day. Mbitikirie tu mbite ndimirite, na nka recover whatever I have lost. Nontu bwa remedial teaching, kana tuition iria ya urona rukiri. Na ambira isasawa. Ndiwita ndikwigua uguo mati nkuruki, ndomba kwithirwa ngita kiri mwene cukuru wengwa ya Miriti, ndamwira, ndamwandikira SMS riu utienda kuua. Mdosi, mdosi. Ndamwira tu mbitikirie, mbiye ku MC, nontu i talent yakwa ngatumira. He was kind enough, ambitikiria, ambira, "Laing'o, do that. I wish you all the best." Na nampea inya ngui mwanka thaa ii. Ukwamua gutuika MC, na ukumagaruka kiri class. Gintu kia mbere MC, na ngugi cia MC kana wana mbecha cia MC, itithairwa iria wokira kagita. Event kwina kagita, ta indi turari na mantu na corona, event itari o kabisa kabisa. Kiri harakati ino guchenjia kuma kiri class, arora iye okira mwisho mweri wina mbecha fulani. Kwina kagita gakinyire wethirwa wina ka regret kana ukirira kumagaruka kiri cukuru na gutiga mantu na kuritana na abantu aria wagwata mbecha okira mwisho wa mweri gukinyira kiri maisha mama kira ntugu na nkaika uticio kana ukagwata kibarua the next day? Uni kaita kau gatakinya ki uni, nontu ngea kuma ki kintu kimwe, Murungu kaithirwa ari untongeria ngwita angi, nontu indi mwira antongerie maita yonthe. Kwou indi uu indethirwe nkiuma kirasine, ngita kwa MC guku kwa ndarikarikia au. Ndi studio inkuthithia rwimbo, inkuthithiria asanii rwimbo. Ndi jantene cia hapa kule cia kubwithia auditions. Nontu inkuririkana nontu nyera ndari nio, ndawiriritwe mono ni Tusker Project Fame ya muthia. I was the resident judge, and I wenya kiatho kia utuku kia ku hype the gala night. So, ntatagurwo ingwe regret, nontu ntetire nara. Na riita ri corona irari kuo, nario nukumenya indaumire kinya ndi nti mawa, Ndeire Mutindwa, na inya kwona kwi ndathimene na inya King'ang'i. King'ang'i nakio numia kiambire yo turianga yao. And ntwire ndiri ngui na munene. Aya, Ntaregret ni, by the way. Ukugwetera mantu na MC na guproduce kwa nyimbo na pia na kuina kwa nyimbo, eh? Imbi ethirwe ki ya mbere ni MC gutuika msanii kana producer, na pia ukwariria mantu na auditions na mantu ta mau, na pia na mantu na TV. Imbi ethirwe ki ya mbere? Rwimbo mbere. Rwimbo rwambangirie uri either bado cukuru, Standard college, 8. Kana? Class 8. Ndarigirwa njara uria ungi umbwire, Kanisa. Kanisene goro nene ni Reverend Koyeyo na kina. Ndaana ndandika ndwimbo twero. Production yaku ya mbere yari kagita kariku? Production yakwa ya mbere, actually yari Kaelo, I think in 2005. Ona mbere utigana na mantu na bado wari college kagita kau kana irio watona? Kagita kau irio nya ntari ndi utona college. Indi kuthithia form 4, indari a thina mbi. Ndari a thina kwinga no ba maroto. Ndari a thina nkuruki mbi ya kanisa. Nukwona? Nontu tio ndage kuruba bara. Wi ndari muntu wotera te. Wi mbethe ya kwirwa ma, Phineas. Withi bwakwa buria bwingi ndi ku transition kuma cukuru na inya mbere mbuma cukuru. Ndari muntu uria wita kukethania inya kwa itha kenda ira nkima ikurugwa. Na indenda na ana muno nontu twina twana miaka ana gakaria gakenda witia, inya witia. Wende wintwire witua. Inya itwana tunini. Na indeta nkaruma lunch, nkaruma supper nkaana. Ku kagita kau iko usanii kae bwambirie 205. Yes. Na production yaku ya mbere wethirwa kiri ka area. Yeah. Actually, biari into biotethua. Nini, I remember Muriithi Kimencho very well. Na muntu ungi etagwa Talengo. No gwikire studio, no gutonyire studio. Studio ndaugumirie mutwe ningwa. No ari na mbeca cia record. Ndethirwe ngita kuntu gwitwa Nairobi. Mbitite ku produce album yetu ya Sanshi. Kwa ingi twari nio Koronene. Ndeta au ndaomba gwithirwa Phineas ngitirima thina mbi Nairobi. Ndatirima inte gwithirwa ndwimbo cionthe nontu 16,000 ndi nacio, na ikaichangi kuma kanisene. 16,000. Mbeca inyingi ngwita cio, lakini ndeta ndamwira ti mbeca wata. Ntethia nontu ntiona bwocoka bwa na ntina mbere na nyuma, etagwa Roba, Scratch Digital Records. Antethirie muno, andanania muntu akuritana kubwithia rwimbo. Na ungi ndaritima, na ungi witwa Nebat, o Fat Music. Na twomba kwithirwa tukibwithia ndwimbo. Na itene riu noro ndalanire production. Nukwona? Nkiona inkubwithirwa nontu ndibwithirwa mathaa mathuku, ithithirwa wee hours. Producer Roba yari artist kana asanii baba angi barikia mantu na studio. Osman ari studio, Osman, you remember Osman? Osman was in studio. Roba anakuja anamshughulikia, lakini mimi baadaye ananiachia mwingine. Baadaye. Tunalala na huyo jamaa, alafu usiku analala, anaanguka kwa nini, namwambia, "Bro, si relax kwa carpet." Analala chini, mimi napanda kwa mashine. "Yo, ulikuwa unafanya?" Asubuhi anapata nimetengeza track, skeleton. Naambia, "This serious?" Mpaka sasa wakanipea project, program. So, ukuthi ntere cia Nairobi, ukwambiria mantu na production, ugucokera ntere cia Meru. Safari yaku ya muziki na MC yethire kithukagia direction iriku? Actually, wendi abietaniri riu, nontu advantage yenda atumaira kibiatho, itene riu ria mbere ikwina. Na inya kubathekia anini. Na kwaria uu bwa Raila, kwaria uu bwa Kibaki, na inya thaa ii kwaria uu bwa Ruto. Bonthe imbara cio bo. Ndaungania comedy kidogo, na rwimbo ciakwa ngi-introduce, ndatumaira platform yakwa MC, iri nafasi yakwa ya ku-introduce ndwimbo. Tofauti. Mwanka ndamenyeria ndarega kwendia ndwimbo nontu inkwona ngwita nkaina kuria ngatara iria added advantage. Kou inya nkiaria na client, mpaka yatho nkamwira, still I'm coming as an artist. Woni, I Nkaina, sing. Nkabutheke na nkaina. Nkaina, woni nkaina na Kemero. Woni nkaina, we. By the way, jamaa namtafuta, by the way. Nchamba ino, baraitagwa, nkuririganirwa iritwa riao bana, baitagwa ni, barirutha drill music ya Meru. Wethirwa bagikinyairwa zaidi nkethi cietu, ingwiciria antu baingi bakethirwa bakenda nyimbo ciao, by the way, ningwiciria Ibe twine nkundi bone tukabithia rwimbo rungi rukari. Itwaririe mantu na MC Laing'o mwanka kagita kararikite kwithirwa gikinya. Baingi bakwiye kuma kiri radio, bangi baithirwa bagikumenya kuma kiri TV na mantu mangi tofauti tofauti. Ukethirwa ukibanenkeria story ino, kunenkeria nafasi ya kwithirwa ugicirairia, lakini pia twithirwe tugichwana na gikombe kia rui, na zaidi ya au tuchokere tukiumagaruka break kidogo, turie marando, tugicokera tukethirwa tukiendelea na rwaria zaidi.